Tumben banget lu sih pakai masker. Iya nih, alergi gue lagi kambuh soalnya. Di, masih paling alergian lu. Pas ke dulu. Berat gue udah banget. Bombastic side eye. Udah jam waktunya banget. Sehat dulu yuk, Max. Udah jam istirahat nih. Enggak, lu udah aja gak apa-apa. Nanggung nih gue, kelar kita aja nih. Oh, ya udah. Cinta. Iya, Kak Max. Jadi deh, lu setengah aja gak apa-apa. Sorry. Ih, Kenapa sih? Serius sama gua. Ini udah tuh nih. Bombastic side eye. banget itu gue sama dia. Lagi makan, nggak nafsu. Sampai lupa. Jadi tuh kan lu sim 5.000, saya lu masih yang gede aja sama temen lu. Orang gue bisa isi air. Hahaha, isi air. Lu tadi lagi isi air deh, gue liat deh. Tahu kemarin apa lu? Gambut kan lu? Isi. Tahu lu. Enggak. Saran gue sih ya, kalau lu isi, lu tegur dia langsung. Gue saranin ke dokter sih kalau kagak mah. Kok lu tahu sih? Ini sini dinamakan ikatan cinta. Jadi Berisik, gak usah bikin gue tambah enak. Tapi thanks susah sama lo. kalau